remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions. Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria or Mali. Baluwo, better than sending money. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with two, three or four bedrooms, or our story buildings, three or four to five bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tar roads, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464 838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake, moo wo moo be kere fata juubee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Bii m be, of course, GT Bank, dulaa miŋ ye a loŋ ko ali ye a ŋunuŋunoolu moyi le kabiriŋ somandaa la. Of course, i la staffsoo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i bulata strike le kono, wo le mu balambayaa ti, miŋ ye a loŋ ko a ka munta le ko i la demandsoo doolu, i la dookuuɲaa, a ka munta le ko i maŋ tara kontaandiŋ wo la. Staffoo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko a ka munta le ko i maŋ lafi ka tenteŋ i la dookuwo la nuŋ. Ŋa wo kibaaroo le moyi, n naata jaŋ ne puru ka futa GT Bank, puru ŋa a je ko n niŋ Alpha le kacaa, minnu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la jaŋ, anduŋ fanaŋ n niŋ i la staffoo doolu, niŋ a tara i sonta ka diyaamu, n niŋ itolu fanaŋ be kacaa la le, ŋa jiibeeroo ke muŋ ne mu problemoo faŋo ti, a to GT Bank to jaŋ. Woto ali niŋ ali baadiŋmaa le mu ti Buba Gajigo, aniŋ n na cameramaanoo Mustapha, ali abaraka. I niŋ baara, i too duŋ? Dudu Bojang. I la positionoo fo moolu ye GT Bank kono. Nte le mu head ti Corporate Affairs, Guaranty Trust Bank. Ntolu ka miŋ ke wo le mu ka communication o ke for the banks, I mean, and image management, ali ka miŋ bee je banta about GT Bank, ka jamaa ka bo ɲiŋ office o. Ŋa a kalamuta le bii GT Bank, a ka munta le jaŋ maŋ tara diyaariŋ nuŋ. Strike le be nuŋ jaŋ. Feŋ fo moolu ye muŋ ne ye a tinna ali la staffsoolu engage le ɲiŋ to. A diyaata faamandiyaa, a maŋ wo kuyaa fanaŋ ke. GT Bank mu bank le ti miŋ m bee ŋa a loŋ, it's a very strong bank, and a moo siyaata. Strike miŋ keta wo lemu, some of our staff, n na dookuulaa doolu, ko wolu le be jee miŋ itolu fanaŋ ko i maŋ kontaani a la, and management safee puru i ye a kuwo jiibee, and i naata naa ultimatum give, i ye a dii ko management ɲanta wo kuwo resolve la le by yesterday, niŋ i maŋ a ke itolu bii, i fanaŋ be i la dookuuraŋolu landi la le. Muŋ ne wo ti? A be a kono wo lemu i ko management ko ɲinaŋ i te moolu promote la, aniŋ kuwolu doolu. So, yaa, n lafita ka a bee loŋ ne. N te a bee fo la i ye wo. No, but people are interested to know. Remember, Mr. Bojang, this is your job to tell people. It's my job to tell people what they should know. I hope. What they should know. But remember that ɲiŋ staffsolu la demandsolu, i la demandsolu, probably moolu be lafi la ka a loŋ muŋ ne ye a tinna GT Bank la staffsolu be sii la, i te lafi la ka dookuwo ke. So maybe i la demandsolu, i si a loŋ noo le, moolu lafita wo le loŋ na. I ye kiliŋ dammaa le fo. So people will be interested to know. N lafita ka daŋ wo kiliŋolu to, anduŋ ŋa a loŋ wo kiliŋo fanaŋ kummaayaata ɲiŋ kuwolu kono le. Ŋa a miira, n be i fanaŋ daani la, i si a understand ko. No, a maŋ ke nte ti, moolu le be a jiibee kaŋ. So it's not about me. What about, i ye a fo moolu le be i jiibee kaŋ ke? Wo le nte niŋ ite le be kacaa la. Fo ite le munta a futandi la. I niŋ nte le be kacaa kaŋ. But a maŋ ke puru nte dammaa ti. Puru moolu miŋ ye a loŋ ko i be banta, i be a fo kaŋ ne bii GT Bank, you know, kuwolu le bi jee. So you have to, demands jumaalu staffsolu lafita miŋ na i ye miŋ ke? N ko i ye i siyaata le, nte si miŋ fo noo i ti. Ok, doolu fo moo le, kiliŋ, as far as i siyaata le, kiliŋ dammaa woto, wo fanaŋ dooyaata le kaŋ. Wo dooyaata le, ŋa a understand ko ite lafita jamaa le moyi la. Bari nte be wo le la, ite niŋ i lafita a futandi la moolu miŋ na, i lafita jamaa le moyi la. Bari n si a fo nte fanaŋ lafita ɲiŋ ne fo la i ye wo. Anduŋ n lafita daŋ na ɲiŋ ne to, huh? N lafita n na kuwo ŋa wo le fo i ye, all right? So you can insist, but this is what I think I can tell you. So that's it. Banta, anyway, niŋ doolu diyaamuta, not on camera, but i ye a fo n ɲe le comme, like, salary kuwo bi jee le. I la salary dooyaata le, so i lafita le i ye a lafaa. No, nte maŋ wo je i la demandsolu kono. So n te a confirm la ko tooɲaa le walla tooɲaa nte. With GT Bank, ɲiŋ be muŋ ne firiŋ na bank ye, you know, the strike miŋ ye a loŋ ko a keta bii, ɲiŋ be muŋ ne firiŋ na bank ɲiŋ ye? I'm not sure what you mean, but niŋ i ye a mean ko maybe a si n na dookuwo naasindi, niŋ a tara i be wo le la, n si a fo i ye ko, GT is a very strong bank. Moo bee ye wo loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Banku 10 niŋ feŋo miŋ bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye i konte, ntolu be banku saboolu kono le minnu faramansata. So I think, like I always say, issues ka soto le everywhere. So ɲiŋ mu issue le ti miŋ a sotota, management niŋ staff be kacaa kaŋ, ka make sure ka resolve. And ntolu la brand is a very strong brand. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ne ko, n na customerolu ye a loŋ ne ko ŋa n na doo noo le, and n ka a ke a ɲaama le. So niŋ ŋa problemoo fanaŋ soto, n be n na staff, sorry, n be n na customer, n be a fo la i ye ali masa, ali n so domandiŋ doroŋ a te mee la, because n na staff ɲiŋ miŋ faŋo maŋ kontaan, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ i ye ɲiŋ bank kanu le. And so they will come back big and we will continue being the best that we are. I ko ali la bank daa be banku waramaalu kono le. Gambia bee ye wo loŋ ne. Fine. Moo te wo dispute noo la. But with this strike, fo a te a murundi la kooma? A be a murundi la kooma, fo a te a murundi la kooma, n ka wo le fo i ye, ntolu la, we have a very strong brand, bro. And I can tell you ko, a be heloo soto la le. But ka a fo ka murundi kooma, no way. Because minnu faŋo be ɲiŋ na, niŋ i ye i la demands jiibee, it's all customer focus. Trust me, they want the best for the bank. And management want the best for the bank. N be a resolve la le, and we'll come, in fact, come back stronger. We'll move to the next level in no time. Ŋunuŋunoolu bi taa kaŋ ne comme, it's like, ɲiŋ bank maŋ ke Gambianolu taa le ti, foreigner le taa mu, sorry to say. Does it mean that they are using our Gambian youths minnu be dookuwo la jaŋ, i buka kodi jamaa dii la? N baadiŋ, mansa ye plan le soto puru moolu ye bo bankoo doolu ko i ye i la kodoolu samba naŋ jaŋ, i ye a invest, i ye moolu employ. That's exactly what the bank has done and other banks. Niŋ i ye ɲiŋ bankoo faŋo jiibee, the biggest companies, most of them belong to non-Gambians. I be moolu taa kaŋ dookuwo la, government la interest fulfilled in that part. They are paying, contributing to national development. I ka tax miŋ joo, go find out for yourself. So it's not about a maŋ ke banku diŋo la bank ti. Banku diŋolu le be dookuwo la jaŋ at the highest level. Banku diŋolu le ka decision o taa jaŋ. Minnu maŋ ke banku diŋolu ti jaŋ, they are not even 1%. That's not the question. Maybe i maŋ understand. Ŋa understand i be dookuwo la jaŋ ne, but i taa nte bank ɲiŋ ti. What I'm saying is, fo i be use kaŋ ne ka kodoo dii i la miŋ ye a loŋ ko a te i nafaa la feŋ na. That's the question, because ŋa understand ne Gambianoo taata ɲiŋ baŋ ti. I be miŋ na, joo le dooyaata? No, I'm asking, nte be ɲininkaa, m be ite le ɲininkaa kaŋ. Clarify le, i be miŋ na, i ka joo miŋ na wo le dooyaata. I ye wo le mean. I'm not sure what's happening in the other banks as well. But ŋa a loŋ ko a buka easy puru ka moolu satisfy. Hani i ye nte joo million 1 ne la bii, tomorrow I'm looking for, is it possible to get 2 million? Do you understand? So fo a dooyaata le, fo a maŋ dooyaa, m maŋ a miira m be wo fo noo because n te comparison naati noo la. If I look at the natural pay scale, maybe I'm telling you ko, maybe nte ka joo miŋ na, aniŋ nte la colleague in Kerr Fatou, trust me, a si ke n taa le be siyaa baa la ti. So, comparatively, I think a maŋ wo jawuyaa ke. But it can always be better. That is what probably the staff are after. So, fo a dooyaata fo a maŋ dooyaa, nte te wo fo noo la categorically. Maybe if you find out how much people are paid and how much the industry scale is, then you can be able to say, wow, tooɲaa le wala tooɲaa le. I be muŋ ne fo la ali la staffsoo le, bii minnu engage ta ɲiŋ strike to? Ŋa i moyi le, ŋa a loŋ ne ko i maŋ kontaan, anduŋ ntolu lafita ɲiŋ ne la puru i ye kontaan. Woto m be i lamoyi la le, n lafita le n niŋ i ŋa kacaa, ŋa ɲoo yaayaa, ŋa ɲaa je ko customer la interest miŋ ti, ntolu bee ŋa loo wo noo kaŋ. Kantu wo le kummaayaata. M be bii le, saama bi naa le. And saama duŋ belongs to the customer. You understand? So, m be kacaa miŋ na, m bee si a ke with an open mind, and hopefully we can resolve the issue amicably and get the bank stronger and even better. Yeah, but ŋa a je le, ɲiŋ kuwolu keta somandaa juuna le, saayiŋ tenteŋ ali be dookuwo la. Muŋ ne ye a tinna staffsoo le muruta naŋ fo, muŋ ne ye a tinna dookuwo tententa right now? Central Bank naata jaŋ ne at the level of the Deputy Governor, Dr. Jabi, i niŋ management kacaata, i niŋ staff kacaata. Ka a tandi i la ko itolu fanaŋ ye ɲiŋ kuwo moyi le, anduŋ i be looriŋ a kuwo noo kaŋ ne, i staff assure ko feŋ wo feŋ mu i la issue ti, itolu fanaŋ be a review la le, feŋ feŋ si solve noo wo kono, miŋ si ke noo wo kono, a be ke la le. So ŋa a miira staff trusted Central Bank, rightly so. This is the bankers' bank. Ɲiŋ le fanaŋ ka ntolu fanaŋ, you know, kind of regulate. So, niŋ i ye miŋ fo, we can only trust them. So, staff ye i trust le, i murunta i taata dookuwo la. So, n si a fo n na customer ye ko, the bank is back. GT Bank will always be GT Bank. And we are gonna be the service champions of this country, back again as we always were. Finally, i be muŋ ne fo la moolu ye miŋ ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ? I kana ɲiŋ je as a problem. Ɲiŋ mu little issue le ti. It's like, staff ko n lafita ɲiŋ ne la, management ko i ye ko, okay, ali ŋa kacaa. Wo kacaa le be keriŋ. The bank is open and we are doing business. Back again, our branches are open from here to Basse. And i ko, it's an internal issue. M be baadiŋ buŋ ne, m be a kacaa kaŋ, and hopefully m be a resolve la le. We don't want them affected. I mean, the customers, we are sorry for the inconvenience caused to anybody at this moment. The service is back, and we thank them for their unflinching support to this bank. Thank you. Ali baraka baake m baadiŋolu. Of course, ŋa ɲiŋ ne soto ali le, m be GT Bank le, aniŋ saayiŋ ko ŋa a fo ali ɲaameŋ, i la staffsolu be nuŋ strike le la bii. Of course, puru i la demandsolu be ɲininkaa kaŋ puru, of course, i la management si a lafaa noo ɲaameŋ. But unfortunately, ŋa a tara le ko, strike ɲiŋ banta le, dookuwo ɲiŋ faŋo be tenteŋ kaŋ ne jaŋ. Most of i la staffsolu maŋ soŋ ka diyaamu moolu ye jaŋ. But then, i la communications office wolu dammaa le diyaamuta moolu ye. Ali ye a moyi le kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota i bulu. Staffsolu la demandsolu jamaalu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i maŋ soŋ ka i fo, muŋ ne ye a tinna staffsolu faŋo be ɲiŋ strike kono. Ŋa a kata le puru ka a je ko n niŋ staffsoo doolu faŋo ye kacaa. But i ye a yitandi moolu la le ko right now, bayiriŋ kuwolu address ta le, itolu te diyaamu noo la. Woto, GT Bank mu bank le ti, miŋ ye a loŋ ko a ka munta le ko Gambia diŋ tanteŋ ɲiŋ bank ti. Anduŋ bari Gambia diŋ jamaa le be dookuwo la jaŋ. But i ye a fo le ko i la dookuu ɲaa jaŋ a maŋ tara beteyaariŋ baake ko i ye a fo ɲaameŋ. Woto ali niŋ ali baadiŋ maa le mu nuŋ, nte Buba Gajigo aniŋ n na cameramanoo Mustapha. Ali baraka. communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology, we offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom. A keta di? N bi jaŋ, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N bi jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Boloŋ dulaa bee to? 56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu dinnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo diyaata, haa. A felenta, ɲiŋ wo ka, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka.